سعاد فيديو تيخزر. سعاد كتبغى زوج كويس كيبغي يجيب صباح سيلفي. تفشي حما قسم فدما فهمت حمزة وشأ تبزا يتفين زدغشانو نفرمجا قد واتر زبلتخوني تنفت قريب شأنو يصفحا سايفة شو سؤال دنيا زر دنيا تخدز جزر تخدز جسابط تخدز دنيا سلام تتكوز أخوان تخدز وقت فاقات تخرمجا دوغبزق سقط خغوس خزري جزر الداخل زر أبلخور صفو يسخر زر الشخر يوختم زر بخاشخر يوختم زر الشنخر يابزي يا خبزي يا أزر تاغتر قصفا وتاغتم نبختر أدق النبر زشاغر ينص زخرار نبي تصميش أطرب بيرقت أطرب أفقاسم تزكوجام وقوم تريكو زخرام زشبخو تزكوريما أي مالتي بيرق زي أورام سيبتو قوغشتو زبغور ينو قختو أدربغور نحتكو قختو تشتو مفديز تكنوتكو يجرا مالسي بيرق قيقو قب أور راسم فدو سافدسي أغب إذا ستوي بتشا بيراقري بيراقب يا أديجنب خون إذا سمش أتغورا ريش أريش أزغاش إيه سيسيو سيبقى أدرك زركات تصحان فدو إجا أريز خزغ تصحان فاي بس قص تصحان وزقرام تخدوز إيشا خدسلوري نزقون تخدوز خدوز فريق واتكرن سيدي سيجا الله يرحمه خلاص خدوز فريق تخدوز مشبشة إسحاق مشبشة إسحاق مشبشة إسحاق ده قسم أتوز قوم زخيم خرمة مشبشة إسحاق أدقما يتخاكو تخيشة تاريخ زي تخيجر تخدوز بيتخو أدقم نبر قزي واتر تخدوزون ونجوش حالي تر مي ويجمع أدقخر أدقيم تشتو تقرأ زجو سقدريك أغر تشتزرش أغر تشتزر زخطغر خت أدقى نبرزش غر تشتزرش غر تش أدقى مقزر حاغر قيواتا يجلس صفراء وطاغ سيجاوز بروك لستاو سبزل فوزر كستاو قص أتجد زلفة مزرع خبزو سفاير خزقت سفاير خزق شوري ساوجو شونه شو زقوزجا قز شو كلام سلومي وأغازي أوتشي شو سفاير خزق شو سفاير خزق كتيزرش أداخو بيرقتش أدينا نبر قد وطنو زخرام يا بددوت قيقب شي سنفاين نبر قزيجات شنو زخرام تشتو يا قم أدينا خرش آور أدينا خمسة يا برام تيم تقو قفقاس سفرا أورام زلبقو تيسو زلبقو تيسو بس تيسلبق شكوتو بشرا يا نحو شكشكو قصانو شكرا تخدزم خشكرا قبر تايخر زدوخر جنگويخر شابسخر أبزاخخر نتخويخر وبخر شكويت أم أخوه سجاخر سيجا شكشكو قدتش أدرك سيك قدتش خربتي تخو قصحو أبزاخ شابسغ قبرتاي نتخوي ممخو بجدو مخوش بسلني جنگوي وبخ حتقاي حكوت قفقاسر جنة بارچم فديا أم أربع شوف أداك يجي قابزة يبسق أشقن شقوم وسفاير خدشن جنتهم يحغافو جهنم مسي شقربوني وقبشتا وتخجو يسج جار دنيا مزرتي تغكر أدقكر يا أمري رازخو تخجو يا شلقيس وش أعرف زبورة قانا تسوق عشي حنزا وجه كواجد حمقاشي غج عرفتي أنشي خنتي راقد شجدو خبر تايما قاتي حكما قبل تايكما أنشخ شابس غكما قاتي حكما شابس غكر أنشخ سجن دنيا جادم شخرم يا فكرة كيش كجنة متخش كيسخ جشتو دنيا تتدغ 1828 29 Минрэ шъийрэ тӏокӏрэ яирэ ябгъурэр арэп ӏофыр, тхыдэжъыр ары ӏофыр. Тигъунэгъуитӏу зэхэтӏысхьагъэх, урысхэмрэ отманиехэмрэ. Ежьхэр хэгъэгу инитӏу гъэпсыгъэх, гъэнэфагъэх, тхьаматэхэр яӏэх. Зы шӏыпӏэ горэм Туркием Адэринэ ыцӏэу зэхэтӏысхьэхи, ӏо зэдырашӏыгъ. Сыд ӏо зэдырашӏыгъэр? Хы Шӏуцӏэм икӏэ ӏулъэр оуэуей, сэм икӏэ сэсэсей, укъимыхь сыкъихьатэп, къыснэмыс къыбнэстэп. Дэгъу яӏуи зэхэкӏыжьыгъэх. Шӏыпӏэу зэригущыӏагъэхэр бэс ежьхэмэ яеп. Адыгэхэмрэ бэмэ лъэпкъыхэмрэ исых, тэ зыци къытэупчӏыжьыгъэп. Илъэситӏу илъэсищ тешӏагъэу адыгэхэмэ тхьапэ къафырагъэхьыгъ. Сыдкӏэ тхыгъ? Урысыбзэкӏэ тхыгъ. Адыгэхэр урысыбзэгукӏэ еджэнхэ ешӏа яшӏа. Урысыем тихьагъэп, тиӏоф илъэп, тэ тхъэжьэу тиунэ тис. Ежьхэр Русием исхэр щыӏэ малӏэхи зыдэкӏожьыти ашӏэрэпти тэ къытлъебэных. Тэ тыкӏоди хьэ щыӏэ зыдгъэлӏэжьэу тэ тытхъэжьэу тыздэӏусым тӏус. Хэт икӏ къикӏ къеджэтэр ае тхьапэ зы закъо къытхэтыгъэу сэшӏэ, хьа сэшӏэ Мэщбэшӏэ Исхьакъ ихъэбар къиӏотагъ зары. Ай ыцӏагъэр Занэ Сэфэрбый. Занэ Сэфэрбый нэтхъоимэ япщыгъ. Джэдэ пщы къэкӏыгъ, тыкъызэкӏэкӏожьыттыгу. Адыгэхэр зы лъэпкъ зытӏущэу зэтекӏыгъагъэх тӏуагъэба? Шапсыгъэхэмрэ абзахэхэмрэ пщыхэр тиӏагъэхэп. Шапсыгъэхэмрэ абзахэхэмрэ егъашӏэм лъытэныгъэ зыфырашӏытыгъэр шӏэныгъэ зиӏэр ары. Нахьыбэ зыхэпшӏыкӏэу щытмэ къэсы, уишӏыпӏэ дэкӏоетыгъ, нахьыбэ цӏыф къокӏолӏэжьытыгъ, нахьыбэ цӏыф къэупчӏытыгъ. Темыр лъэпкъыхэмэ пщыхэр яӏагъэх. Адрэ лъэпкъымэ яфэдэу пщым ӏелэ къыфэхъумэ пщы хъоу, ӏелэ къыфэхъумэ пщы къыфэхъоу джащтэу щыӏагъэх. Нэтхъоихэми Занэхэр пщыгъэх, тэдэрэ зы ӏелэу къэхъурэр пщытыгъ. Занэ Сэфэрбый, нэтхъой, нэтхъойхэр лъэпкъы цӏыкӏутыгъ, чӏыгубэу бэ яӏагъ. Занэ Сэфэрбый ятэ Мухьамэд игу къэкӏыгъ, игу къэкӏыгъэми сышӏэрэп къыраӏуагъ, Тыркухэр къэкӏохэзэ идэен, чӏыгур уихъой, псы ӏушъом зыхапӏэ горэ къытэтыба яӏуагъ. Зы парчэ цӏыкӏу къытащ, псыхъутыр, уихъой, тыкъохьан, тӏукӏыжьын, къухьэкӏэ рэхьатэу. Яритыгъ кӏойзэ зыхапӏэ, зэу зыпшъэ зыӏупхыкӏэ, зыфыӏупхыгъэр къихьат. Чӏыпӏэу яритыгъэр Тыркуем яубытыгъ. Кӏохэзэ пытапӏэ щашӏыгъ. А пытапӏэр илъэсхэмэ якӏокӏэ зым урысмэ яубыты, зым тыркумэ яубыты. Зыр-зырэу. Иджы ежьыр гъусэ фэхъугъэхэзэ, ежь иӏелэхэр макӏохэзэ, щарегъэпӏыхджэгу. Арти, Занэ Сэфэрбый ӏелэгъум къыщегъажьи инэу охъуфэкӏэ, урысхэми ахырапӏыхьагъ, тыркухэми ахырапӏыхьагъ. Урысхэми абзэ зэригъэшӏагъ, тыркухэми абзэ зэригъэшӏагъ. Ми идзэ хэтыгъ, ми идзэ хэтыгъ. Арти тхьапэр къызахьым хэт къеджэнэу зышӏэрэ яхэхьагъэр ары, хэт ар Занэ Сэфэрбый. Хэсэшхо яшӏи, къакӏохи, Занэ Сэфэрбый тхьапэ къытфахьыгъ яӏуагъ урысхэмэ, нэкӏот къеджэ титым. Сыйтэр? Зэфыраугощыгъ. Туркым хы Шӏуцӏэм ынэпкъэр ей, адрэ нэпкъэр хэти ей, урысхэмэ яй. Арти сы къикӏырэр, тщыӏэфэкӏэ урысхэмэ иджы ящыӏэгъэ тэтӏетын фай. Адыгэхэр зэфэкӏохэу ежьагъэх. Сы яӏорэ? Адыгэ шъхьафитым тыралъхьан агу хэлъ мэхъу. Инэгу шым кӏапсэ къырапхы, къыращэкӏба? Адыгэр ихьаяти шым зыци темылъэу тес. Иджы тэ къэкӏонхи, тыкъыттырахъота, тэ тызэращэта? Яхьаяти тишъхьафит зыци тишъхьэ къытетӏысхьэ хъутэп. Зэ, зэ, зэ яӏуагъ. Къытфэшъухьыгъэ урысыбзэгуба зэрэтхыгъэр? Ары. Хэт зыдезэгъыгъэ туркыхэрба? Ары. Бэлки мыхэр къэпцӏых. Дгъэкӏонхи яӏуагъ зыхэдгъэкӏынхи цӏыфхэр дгъэкӏонхи Туркием къэдгъэплъэтых, бэлки ахэмэ фэмыӏ къытаӏорэ. Къеблагъ. Бгъакӏорэм сы ишӏэн фаер? Туркыбзэгу ишӏэн фай. Хэт туркыбзэгу зишӏэрэ? Занэ Сэфэрбый. Занэ Сэфэрбый гъуситӏу фырашӏи, Туркием ятӏупщыгъ, тхьапэм итхагъэ урысыбзэгукӏэ шъыпкъа, мышъыпкъа къеплъынэу. Иджырэ тэдрэ шӏыпӏэм фэдэ къабзэу Адыгееми бзэгухьэхэр исыгъэх. А бзэгуахьэхэмэ урысхэмэ хъэбарыр яӏурагъэшӏагъ. Адыгэхэмэ къараӏуагъэр зэрамыдэрэ Туркием цӏыфхэр зэрагъакӏохэрэ къэплъэнхэу. Хъэбарыр Туркием нырагъэсыгъ, шъуинаӏэ тэшъугъэт, тызхэтэ зышӏэрэ закъоу Кавказым исэр тыкъызигъэуцушъут закъо Занэ Сэфэрбый шъуадей къэкӏо. Ушъхьагъу горэ къэжъугъоти, къэжъугъэуцу мы цӏыфыр, къышъумыгъэкӏожь Кавказым. Анахь зыгорэ къыкӏэрихынзэ къытфэгъэделэжьытхэп. Туркием кӏохи, зыгорхэр къытырагъэтаджэхи Сэфэрбый къырагъани, Дэщтуми бэс тхьапэр зыӏурагъашӏи, тхьапэ носыгъ Туркиер, къахьагъ Кавказым. Ефэнды горэм туркыбзэгу ишӏэу яхэсыгъэти къызырагъаджэм, шыхьатэу къэуцугъ. Урысыбзэгуми, туркыбзэгуми тӏуми ятэтхагъэр зы. Ежьхэмэ ӏо зэдырашӏыгъ, тичӏыгу котэр хэт зые хъугъэ, урысхэмэ яе хъугъ. Шъуикъабыла? Сы яӏотэр иджырэ адыгэхэмэ? Аймон тикъабыл яӏота? Хьау, адэ яулӏын, яулӏын. Адыгэм зимыгъэлӏын хъуна? Лӏэнкӏэ зигъэлӏыт. Тызэот яӏо ежьагъэ. Хъугъэ джы тызэот. Адыгэхэр тэ тызэрэзэонхэу зэрашӏэрэ. О къыптехьэхэмэ, о уаӏункӏыжьыт, сэ къыстехьэхэмэ, сэ саӏункӏыжьыт. Бэпсыгъэмкӏи тыкъытехьагъэх. Уахътэ щыӏэжьа ыдж тыкъэуцуни, тыкъегупсэни, тыкъызэхэуцожьыни, тыкъызэдэӏэпӏэжьыни, тыкъызэзэожьыни. Щыӏэп. Тэдэкӏи къыттехьагъэх. Хэти зэбэнэжьытэй ышӏэжьырэп, хэти зыдэшъэжьытэй ышӏэрэп. Адыгэм ӏашэу иӏэр сэшхо гор, янахьыбэмэ зы кӏэрахъо гор. Урысым идзэ зэгъэфэгъахэу илъэс кӏотым къырекӏо узфэе ӏашэ дунаим тэтэр а уахътэм иӏ. Зэкъотэу мэзао, тхьаматэхэр яӏ, зигъэдэӏонхэр яӏ, зигъэхъыенхэр яӏ, къазфыриӏотэн яӏ. Тэ адыгэхэм, хьаӏу, джэнэтым тисырэ патрон къытлъипкӏагъэх. Тыздэкӏожьытэу тшӏэжьырэп, тызэрэзэожьытэу тшӏэжьырэп. Бэс, кӏуачӏэ тиӏэти, тапэӏоуцо. Уапэӏоуцо, уапэӏоуцо, цӏыфым кӏуачӏэ иӏэр нахь маӏэ мэхъу зэпыт. Етӏуанэ уигъунэгъухэр къыппыщ-ӏэрыплъых. Урысхэр къытхэплъэхэ сы ялъэгъугъэр, сы адыгэхэмкӏэ тызэрэӏазэр. Тэ тыкъэбэртай, тэ тышапсыгъ, тэ тыкӏэмгуй, тэ тыбжъэдыгъу. Ау мыхэр ӏэшӏэхых яӏуагъ, псэуми уадэгущыӏэн ищыкӏагъэп. Зэхэбгъэтэкъунхэр ӏэшӏэхы дэд. Япэ дэдэу къэбэртайхэр къаубытыгъэх, мыщ къакӏу, мыщ къакӏу, мыщ къакӏу. Сыд? Яӏушъашъэхи къаӏушъашъэхи, зэгорэм, зэгорэм ягукъэкӏыжьэу къэбэртаймэ япхъупщы горэ, пшъашъэ горэр, урыс тхьаматэ горэм нысэу ратыгъагъ. Шъорэ тэрэ дзэ ӏахьэ нэкӏо шъукъытэ шъуяӏуи, зыкъурагъэуцохи, зэӏурагъэнагъэх. Бжъэдыгъухэми зыгорэ къафэкъурахи, яубытыгъэхкӏэ лъэкӏуатэх, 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 хыӏушъом къэсыгъэх. Яфэмыехэр язэгъынхэу къырафыжьэх, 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 шъыпӏэт къэсыгъ. Урысым ишӏэрэр къэкӏо, къыдао, тегъэстыкӏы, лъэкӏуатэ, къэкӏо, къыдао, тегъэстыкӏы, лъэкӏуатэ. Кӏэчхымэ щыӏэ яӏоба? Мыхъэнэу трикузмэ тагъои тыдырагъэстыхьагъ яӏоба? Тэ нахь ӏэшӏэхэу мыхъэнэу трикузи къытфырашӏын фэягъэп, шъыпӏэ ягъэнэфэн фэегъагъэп тагъэстынэу. Тиунэмэ дзэрисэу тагъэстыри къыдблэкӏытыгъэх. Татхыгъэп джи, тэфэдиз тэхъу къаӏуагъэп джи, хэт тазэу яупчӏыгъэр яӏуагъэри джи. Сапэм фэд техьэ текӏы, техьэ текӏы. Айнэсфэн, хэт Туркием изакъоу къинагъэр? Занэ Сэфэрбый. Занэ Сэфэрбый Кавказым исфэкӏэ ипкъы фитэу зэхъум ипкъыкӏэ зэотыгъ. Ижьэ фитэу зэхъум ижьэкӏэ джэтыгъ. Ипкъи ижьи яубыти Туркием рагъэтӏысхьагъ умыхъеишъунэу, адыгэхэр зэкъуимыгъэуцунэу. Сы къыфэнэжьыгъэ закъор игупшыс. Цӏыфыр зэтэупхагъэми, ижьы зэтэбдагъэми, ишъхьэкӏоцӏ илъым ежь фит. О еохъуахьэ сэ узэгупсэ, тэ зыцӏыми къыфырихъуахьэрэп. Ишъхьэ закъо къызфэнэжьым егупшысэу тӏысыгъ. Тэщтэу адыгэхэр зэкъозгъэуцотых. Адрэ лъэпкъ котым е маджы заӏокӏэ къыдыраӏэтыенэу зыгорэ яӏэба? Тэ адыгэхэм тиӏэп. Сыд зэкъуригъэуцотыр? Тэ тшапсыгъ, тэ тыабзах, тэ тыкӏэмгуй, тэ тыбжъэдыгъу тӏописыгъ. Тэ тыадыг тӏонэу сыд тыкъызигъэтэджытыр? Ами хъунэп иӏуагъ. Тэри нып тиӏэн фай. А уахътэм ар зыгу къэкӏыгъэ уахътэр ицагъэхэр зыфэпраутыгъэхэу сымэджэщым илъэу, умыхъешъоу щылъэу зэхъум джэкӏотэр игу къэкӏыгъ. Уигупшысэ тэ тэбэтха? Тхьапэ цӏыкӏурэ узэритхэнрэ къыуатымэ хъугъэ. Тхьапэр къишти, рысым ишӏыгъ. Мар адыгэхэмкӏэ тинып. Япэ дэдэу тинып уцышъо ишӏыгъ. Зыфэуцышъор узэреплъыгъ Кавказым итеплъэу гукъэкӏынэу ары. Тэ Кавказ фэдэу уцышъу. Куп пшӏыкӏуитӏу тэхъу тӏуагъэба? Жъуагъэ пшӏыкӏуитӏу тытыригъэуцуагъ. Ӏэшӏэхэ дэд угу къэкӏыжьынэу. Уцышъор Кавказ, жъуагъэхэр тэр пшӏыкӏутӏу тэхъу. Хьэжъуагъо щыӏэх. Хьэжъуагъох. Хъуремрэ сэры хъэзэрэу типэкӏэ сшӏэтыгъэмэ афэдиз дэгъу къикӏытыгъ. Жъуагъохэр тэ итых. Ошъогум итых. ӏэтыгъэх, лъагэх, аба? Жъуагъохэр сыдигъо тэлъэгъух? Чэщыр. Чэщыр сыд? Мэзах. Янахьэу угу кӏодыгъэми, янахьэу дунаир мэзахэу олъэгъуми, адыгэм укъызегупсэрэм, хэнэфыкӏэу къэплъэгъун фай. Зы. Псэумкӏи тыдэхьыягъ, ипшъэ тытэт. Мощ сэ сынахь дэгъу, о унахь дэгъу, о ухэтэу ары, сэ сыхэтэу ары. Псэумкӏи джъуагъ, чӏыпӏэ тит. Псэумкӏи зэфэдэу тыкъэнэфы. Мэзахэ пэтми, тыкъыхэнэфыкӏы. Мэфэ адыгэм тыкъэплъэгъурэп. Мэзахэм янахь гукӏодыгъэм хэблыкӏызэ, уигу къыдырещае. Джары адыгэр. Етӏуанэм яшӏэгъкӏэ щабзищ ришӏыхьагъ. Арба? Егъэджэпхъэушӏэ тхьэ щабзэ. Щабзэр къызэсфыхихыгъэр шъукъеплъ иӏуагъ. Щабзэр иӏуагъ, узэон зыхъурэм иӏуагъ, уризэонэу мыхъу. Зыкъэбгъэгъунэжьын зыхъурэм иӏуагъ, зыкъырибгъэгъунэжьынэу мыхъу. Мэлэӏэ улӏэу ушхэнэу щакӏо удэкӏыгъэмэ иӏуагъ, уишхын къырибыубытынэу мыхъу иӏуагъ. Ситэтэжъи ар иӏуагъ. Сэри сиӏ иӏуагъ, си Эли иӏэт иӏуагъ, гъашӏэм цӏыфыр дунаим тетыфэкӏэ иӏуагъ, щабзэр пшӏыныр ӏэшӏэх дэдэу щыӏэми. Зы пхъэ пкъэбыщтэу укъопцӏэмэ къэхъугъ. Хъугъэ яӏуагъ, къылъыптагъ, урищыӏэшъут, уинаӏэ къызетэбгъэтшъут, уризэошъут. Хьащэ. Зыр бгъэуцумэ яӏуагъ, къефэхыт. Тӏу зэнэбгъэсмэ иӏуагъ, къызэхэфыт. Щы тэрэзэу зыбгъэуцурэм иӏуагъ, зэрэӏыгъыжьыт. Щабзэм иӏуагъ зикӏожъугъэкӏыжь. Сэри, сэри, сети, си Эли къырегъадзэ иӏуагъ. Зыкъэсыухъумэжьыни, сызризэони, сызрищыӏэни къегъэлъагъо. Ахэтыр сшӏэнэу зыхъурэм бэс угу къэкӏыжьын фай, узэрэзэкъотын фаер. Дахэба? Ари къылъытагъ. Хьа дышъэм. Дышъэр зары чӏыгум къабзэу зэрэдышъэу къыхэкӏы. Тыжьыныри къыхэкӏы къысэшъуӏот. Тыжьыныр бгъэтӏылъмэ мэушӏои. Дышъэр мэушӏоеу зэхэшъухыгъа? Алмасыри чӏыгум къыхэкӏы. Бэс боу пыувахьын фай, быпӏэжъэжъыхьын фай алмасыр къэцӏыухъун фэкӏэ. Дышъэр хьа? Дышъэр зэрэдышъэу, чӏыгум зэрэкъабзэу къыхэкӏы. Етӏуанэ дышъэм уасэ иӏэу къырекӏо зэпыт. Адыгэхэмкӏэ иӏуагъ тызеплъырэм тиныпэ некӏо тыкӏожъугъэкӏыжь иӏуагъ зэрэдышъэр. Тыкъабз. Тыкъызэрыхъугъэу зым тетэу тыкъырикӏон фай, зытымыушӏоижьэу. Дышъэм инаӏэ зэрэзытигъэтыжьэу къызэрэрикӏорэм фэдэу, шӏой къызэрэзыпимыгъапшӏэу къызэрэрикӏорэм фэдэу адыгэхэмкӏэ иджыщтэу тыщытын фай. Шъуебзыбэ къытеӏо тинып. Афэдизыр нып яшӏын зэхъум, фэдизэу адыгэхэр рэхьатэу дунаим зытетхэм гупсэфэу зыщыӏэхэм ягукъэкӏыгъэп зэкъоуцонхэу. Япкъы фитхэу зэхъухэм, Занэ Сэфэрбый мы фэдизыр илъэгъоу ипкъы фитэу зэхъум, егупшысагъэп. Ижьэ тӏупщыгъэу гущаӏэу зэхъум, егупшысагъэп. Ипкъи ижьи зэзытырапхэм, икӏуцӏ нахьи къызэмынэм, тэщтэу зэрэзэкъоуцотэр къигупшысыгъ. Сэ ай сыгу инэу къешӏэ. Тафэдизэу анахьыбэ къысфэшӏэжьытэп, къысатырэп, къысфашӏэрэп, къысфэлъыӏэрэп пӏуагъэми, уишъхьэкӏоцӏ уфитыба? Уфитыжь. Уигупшысэ къыпӏэрахырэп. О егупшыси, о зыфэшӏэжь. Зы. Ар Занэ Сэфэрбый. Хъури Хъанум. Хэт Хъури Хъанум шъошӏа? Хъури Хъанум адыгэмэ хэбзэ ӏэе закъо яӏагъ. Зы закъу, зы, зы нахь. Адыгэхэмкӏэ тегъэхъугъ. Зы закъо бэс зы хабзэ умытэрэ зы закъо ти. Ари тэрэб, зы, зы, зы куп цӏыкӏу. Адыгэхэмэ кӏэлэ гукъэбзэ шъыпкъэ горэхэр яхэтыгъэх. Якӏуакӏэ Тхьэм къаритыгъэр щэрыо ямыгъэӏо щыӏ. Шымэ зэратесхэу адыгэ сабый цӏыкӏухэр, пшъэшъэ цӏыкӏухэр къаштэхэри, хыӏушъом яхьхэри ящэтыгъэх. Хъури Хъанум пшъэшъэ цӏыкӏоу ящагъэмэ ящыщ. Тхьэм зыкӏи щыгъупшэрэп. Фимытэу ящи хымэ хэгъэгу щырапӏугъ. Бысымыр зищэфыгъэр яужым зы турк тхьаматэ дзэм хэт горэм ищэфи, ины зэхъум шъузэу къищи, тхьаматэмэ ежь иӏорэр къыдыригъэкӏэу гущыӏэ иӏэу дунаим тетыгъ. Мы ящагъэу ихэгъэгу зыӏэпырахыгъэм ежьыр адыгэ япэрэ ныпэр зидыгъэр. Мис зеджэрэм Хъури Хъанум ицӏэ къызысӏорэм сэ къысиӏорэра? Хьа сыкъыздэмыхъурэ? Хьа модрэм къыратырэ? Хьа сэ насып симыӏэрэ? О Тхьэм уинасып сыдигъу къызкъуихтэр ошӏа? Тхьэм зы цӏыф закъо еубыти насып котыр тыритакъорэп нэкӏо упсэу рикъостэт иӏоу. Непэ оры, непэ адрэр. Зи ци зимыӏахэу, лажьэ зимыӏахэу, ящти мыфэдизым зэблэхъум афэдизрэ илъэсыр зытешӏэм, ежь иӏитӏукӏэ япэрэ ныпыр Тхьэм ригъэдыгъ. Мыхьамэд Нур Хьагъур. Пӏуагъэба шапсыгъэхэмкӏэ цӏыфэу лъытэныгъэ зыфырашӏырэр, мыр дэгъоу зыгъэлажьэрэр. Мор хаӏотыгъ ишӏэрэмкӏэ, хабзэм зэрэхришӏыкӏырэмкӏэ, дунэе еплъыкӏэу иӏэмкӏэ, къызэрэпсэлъэтыгъэмкӏэ. Моры япэрэ цӏыфэу Кавказым, Адыгеем адыгэ ныпыр къызфырахьи зырагъэлъэгъугъэр. Моры хасэ зэхырищи цӏыфхэр зэриугъоихи, адыгэ ныпыр къыдиӏэти къызаригъэлъэгъугъэр. Уанахь баин фаеп, пщым уриӏелэн фаеп, барэр уихъоин фаеп. Цӏыфым ежь зешӏыжьы. Тхьэм къыфыригъэфэтэу шӏэтэп, шӏэныгъэм иужьы уитэу, цӏыфмэ уадэӏэпӏэныгъэм иужьы уитэу узфэзэожьэу зыхъурэм. Джеймс Билл, адыга. Шъугу игъорэ котыр адыг. Зыгорэ къэсӏотыгъ бэс къыстырахы. Джеймс Билл сатыушӏагъ, щэн-щэфэным пылъыгъ. Непэ тилъэпкъэгъу нэ къытщыщ. Бэс моры Туркием гъэбылъыгъэкӏэ тиныпэ къырихи Адыгеим къызихьыгъэр. Загъорэ мор къытщыщэп, мор тафэдэп, мор хьа къытхахьэрэ, хьа мор къытхэгущаӏэрэ, хьа мор сы къытхишӏыхьэрэр, айон щэн-щэкӏонэп, ай сы къолъыр, сы зэрифэнэу тауж зитыр. Мор умыхъугъагъэмэ, адыгэ ныпэр къэсытыгъэп Адыгеим. Арти, уапэмыӏми, шӏыпӏи ептын фай, уигуи зэфыӏупхын фай. Хэт сыдигъу шӏугъэ къызпыкӏтэр пшӏэрэп. Ми къытфишӏыгъ, ми къытфидыгъ, ми къытфрихьыгъ, ми къытигъэлъэгъугъ. Адыгэмэ яӏо, шышъхьэр къызыблэкӏырэм шыкӏэм лъымбэныжь къыфэубытыщтэп. Иуахътэу тыкъэущыгъэп, иуахътэу тызэкъоуцуагъэп. Русием тичӏыгухэмэ яфэягъэхэти, мыстыгъэхэти тыкъырадзыгъ. Русием тичӏыгумэ язакъоп зыфэягъэр. Тапэмыӏэ лъэпкъыбэ Кавказым ис, ячӏыгухэри тэфэдэ къабзэу дахэу, ячӏыгухэри тэфэдэ къабзэу бэхьалэхэу, байхэу. Хьахэр къидэхи тхьэ тэ тыкъикӏыгъ. Икӏ къысӏотэр къины. Тэ тыкъикӏыгъ зар тишъхьэ ины. Тымыуцухэ зэхъум, тымыдэӏуахэ зэхъум, тыкъащти, оп, псапэм фэдэу тыратэкъухьагъ. Тыщтэу тызэкъоуцужьыт. Тыщтэу тызэкъоуцужьыт. О мардж, о адыгэхэр сӏуи, ныпэр къыдэсӏэтыягъ. Хъун. Некӏо тищэн ӏайхэр хэдныт. Адыгэ ныпэр къызышъуагъэлъэгъурэм сидахэ, мары сӏорэр. Мыри адыгэ нып. Мыри адыгэ нып, аба? Некӏо тыкъызэнэкъокъужьыт къежьыт. Мыфэдэ уцуа, мыфэдэ уцуа. Тары уцуа тэрэзэр, Джэфэра хьауми мыра? Сэ мыры сэӏо, сэ уцурэп, ишъоп, иуцуагъэп. Мыр зыплъэгъурэм уцо зыфырашӏыгъэр уигу къэкӏыжьын фаер лъапсэ уиӏ, уилъапсэ Кавказ. Зэрэ Кавказым фэшӏэп. Цӏыфым лъапсэ зэриӏэр ишӏэн фай. Жьыбгъэм тхэтэу сапэм фэдэу тызэрахьэ зэпыты хъутэп. Уздэщысым лъапсэ зыфэшӏ. Лъапсэ зэрэзыфэпшӏытэр ухэт о зыпшӏэжьын фай. Уиӏелэ хэт ежь епӏон фай. О къыфисхъухьатэп сэ уиӏелэ епӏотэ, сэ къысфипхъухьатэп сиӏелэ си есӏотэр. Бэс хэтыми иӏелэ зыгорэм тэубытагъэу риӏон фай. Джары шъум къытиӏорэр. Уцышъуа, шхъуантӏа, гъожьа, шъуцӏа, арэп. Угу къэкӏыжьын фаер лъапсэ уиӏ, спакӏэ горэм укъэкӏы. Жъуагъэхэмэ тыкъэкӏот. Тэ дэрэ жъуагъэр тӏуагъ зы куп къегъэлъагъо аба. Занэ Сэфэрбый еупчӏыгъэх. Мы жъуагъэхэр зэошъхэм яӏуагъ. Ушӏэгум ушӏыгъэха? Ары иӏуагъ. Тэу нэтхъоихэмэ яшӏыпӏэ иӏуати, шъосӏонэп иӏуагъ. Хьа иӏуати, жьабгъомкӏэ ӏут сӏомэ иӏуагъ, зегъэтхьаматэ шъуӏон. Гузэгун ит сӏомэ, шъошӏужьы пӏон. Ипшъэкӏэ тет, тэщтэу къэсӏуагъэми иӏуагъ, зыгорэ къижъугъэкӏын къышъуӏухьан. Арти иӏуагъ, ар сэрырэ ситхьарэ иӏуагъ, тизакъу зыщыӏэтыр. Кӏынэпэ Занэ Сэфэрбый зэманат хэтэп тэрэз удэплъаемэ, жъуагъохэр къэнэфых. Телескоп къэпхьэу пэблагъэкӏэ уаплъымэ, жъуагъэр ины, зы жъуагъэр цӏыкӏу, зы жъуагъэ щыӏэжьэп ныӏэп инэфын къыднэсыжьрэ. Тхэжъугъэкӏыжь ая. Тэры, тэ тынахь дэгъугъ, тэ тынахь иныгъ, тэ нахьыбэ тхъутыгъ, тэ тилъэпкъэгъу нахьыбэ Къафкъасым къидгъотэжьыгъ, хьау, тэ къытщыщхэ Ордэным нахьыбэ исых. Шъуба, шъумаӏа, шъуина, шъуцӏыкӏуа яӏуагъэп. Тиныпы къытиӏорэр сыд? Псэумкӏи шъуижъуагъ, шъукъэнэфы, шъузэфэд. Телескопэр хэти къэдэгъэкӏ къытреры. طيب. Дышъэр иуасэ тэщтэу зэрахъуахьэрэ? Япэ дыдэу. Тэфэдиз карату хэлъым арба? Джарба адыгэхэмкӏэ тызэрэӏазэ. Тэри тэ тыкъэбзабз, тыкъытхахьэрэп. Тэри тэ Къафкъасым тыкъызэрэкӏэ нэсыгъэп. Тхьап карату къыпхэлъэ къаӏуагъэп. Мыр къабзэмэ зым уцорэ нэц-нэцин дышъэрэ къикӏырэп, зым тыкӏынао нэгъойхэр къыдитэкъухэрэп. Арэп иӏуагъэр дышъэ зеӏо. Тхьапш карату къышъухэлъэ зышъулъытэжь иӏуагъэп. Дышъэ къызфэкрихыгъэр уиуасэ къемыгъэх иӏуагъ. Уикъэбзагъэ уинаӏэ тыгъэт иӏуагъ. Шӏой къызэрэпымыпшӏэрэм фэдэу дышъэм къызпымыгъапшӏ иӏуагъ. Тэщтэу зызгъэкъэбзэ. Ахьсэнукунна ахьсэнукунна хъулукъэн иӏуагъ. Уишэн янахь дах иӏуагъ. Къопшӏыгъхэп укъызэхъум хэт уинэтэр, хэт уитэтэр, уинэмыс яшъотэр, уишъхьац ишъотэу, уифыжьыгъакӏэ тэдэ нэс къэсытыр. Ахэр уиӏелъхэп, уиӏэ уилъэр мыр зэрэбгъэлэжьытымрэ уишэнтымрэ. Джары синып сызеплъырэм сэ къысиӏорэ. Сэлыгъо дышъэр къуапысыгъ, дышъэным иужь ит. Яужьыр. Псэуми, псэуми япэу къэплъэгъун фаер. Моу. Мыры. Узэкъомтэу тыкъызнэсын щыӏэп. Ныпми зыци къыфишӏэтэп, уилъэкъуацӏи зыци къыфишӏэтэп, укъыздекӏыгъэми зыци къыфишӏэтэп, уишӏэныгъи зыци къыфишӏэтэп. Узэкъотын фай. Псэумкӏи зэкъотын фай. Псэумкӏи зэдеӏэжьын фай. Псэумкӏи зыӏот щытын фай. Сэ бэсэлэу сэ ныпым сызеплъырэм, щыр зыслъэгъурэм сегупшысэ. Сэ сищыӏакӏэ сыд щэу зэпызгъэуцотэр? Сэ сэлыгъо сэ къыхэсэхы щэу зэӏузгъэуцотэр сибзэ, сихабзэ, сишӏошхъуныгъ. Джащыр зэкъосэгъэуцо сэррэ сэ сигъунагъорэ зандэу тщытышъунэу, тыкъызэхэмыфэнэу. Хэтыми рерэхъуахь, сыд щэу зэкъуигъэуцорагъор? Сыд ятэ иӏагъэу ежь иӏэу иӏелэмэ яритырагъор? Адыгэмэ яӏо пшӏэрэм уриуас. Сэ бэ сшӏэрэп. Бэ сшӏэрэр Тхьэм ишыкуркӏэ къысӏотэжьышъунэу сэшӏэ. Мэщбэшӏэ Исхьакъ итхыдэжъмэ къарикӏыгъэм изакъу сшӏэрэп. Бэс ай нахьыбэ дашӏэныгъэ щыӏ. Тхьэм иӏомэ ныпчыхьэ тӏыкӏужъыеми шӏуагъэ горэ шъозгъэкӏыгъ. Сэ сызэрэфаеу хэзгъахъуи хэзгъэӏоу къызэрэсӏотагъэм фэдэу шъори шъукӏожьи шъузэрэфаеу къэшъуӏотэжь. Афегъэпсэу шъукъызэрэсэдэӏугъэр. Сэлуэз тхъэгъа. Сыкӏащырэу хэлъ. Ами